Школа футбол уджтас талун олӧмӧ пӧртӧны республикаса 25 велӧдчанінын. Россияса регионъясын тайӧ спорт сикас сӧвмӧдӧм йылысь сёрнитісны футбол котырлӧн Россияса конференция дырйи. Комисянь форумын петкӧдчис регионса футбол федерацияӧн веськӧдлысь Юрий Балабонов. У нас Республика Коми переживает некий футбольный бум. Я бы даже сказал бы не футбольный, а футзальный, или по-старому мини-футбольный. У нас действительно, у нас один из лучших регионов Российской Федерации, где создана система развития мини-футбола, футзала. Именно система. То есть у нас на низовом уровне большое количество спортивных школ комплексных. Есть республиканская спортивная школа по футболу специализированная. У нас есть большое количество академий мини-футбольных. У нас есть две команды мини-футбольные, Ухта дубль и Генерация дубль, которые играют в высшей лиге, и две команды, которые играют в самом высшем дивизионе Суперлиги, Ухта и Новая генерация. Регионса спорт министерство серти, Комиын футболӧ пырӧдчӧны 23 сюрс морт. И бӧръя куим воӧ тайӧ спортыс медся нималанаяс лыдын.